Sai per cosa aghju passatu u permessu? U me maritu m'hà dettu: « Il faut que tu passes le permis. » Aghju dettu: « Ma ti pigli pà un gendarme o chì? » Oh, ma allora. Allora, sai cos'ellu m'hà dettu? M'hà dettu: « Sì tù passi u permessu, ti compru una Mercedes. » Mia! Ah! Oh! Ah, sai cumu sò? J'aime ce qui bling bling. È allora? Allora aghju passatu u permessu. Tandu u me maritu hè statu ubligatu à cumprà mi a vittura. Ah, t'hà cumpratu a vittura. Ma mi fà un giru. À fà un giru in paese cù a to vittura. È allora, è sicuru? Quantu Mercedes. Ah, Mercedes, è allora, andemu, dai, veni cù mè. Oh, ma allora. Dai, è quì, allez, tanti cosi quì. Oh, fammi vede sta vittura, allora. Ma cos'hè questu affare? È questu affare hè una vittura, nò, hè megliu a toia. Una vittura, pare un cacciatu. Sì, goffa è delicata in più. Quantu yogurt, oh Maronna. Pà dui pò ci stà. Pasqualottu ùn c'entra micca quì davanti, ti possu dì? Ah, nò, questa nò. Mancu appena. Ùn c'hè micca. Dai. Aspetta. Ora. Bè, ma vedi. Ah, ma aspetta, aspetta. Cosa ci hè? È cosa ci hè? I to anni, t'hai sempre, ci hè la cuttonina, mella lì, sò chì sì capace à piscià, ma ùn ti... Oh, mamma, ma figliu, oh, Maronna, ùn si pò rispetta pà l'anziani. Oh, Maronna. Allez, semu pronti, tanti. Oh, Signore. Ah, semu pronti noi. Oh, Signore, accumpagnaci. Musica quì. Oh, oh, Maronna. Musica. Focu!